Hefyd wrth gwrs weithiau mae yna newid drwg yn cael ei reid, a mae'n bwysig iawn bod pobl yn dallt beth sydd wedi cael ei reid a bod nhw'n gallu gofyn mwy o gwestiynau. A dyma mae'r nyrsys Cymraeg yn gallu neud. Maen nhw'n medru mynd yn ôl a gofyn, nathoch chi ddall bob dim sydd wedi cael ei ddeud wrthoch chi, da chi eisiau gwybod rhywbeth arall. Dwi'n meddwl bod hynny'n bwysig iawn.